Кыайыы знамята Тааттаҕа тиийдэ. Улууска кулун тутар алтыс күнүттэн саҕалаан 14 нэһилиэгинэн арыаллаан илдьэ сырыттылар. Жанна Бурмистрова кэпсиир. Кытыастар Кыһыл Знамяны Таатта сиригэр-уотугар Уус Алдан бөлөҕө арыаллаан аҕалла. Бу Кыайыы бэлиэтин аан бастакынан Тыараһа дьоно-сэргэтэ көрүстэ. Кыайыбыт знамятын өрө тутан, оттон ыччаттарга, дьоҥҥо-сэргэҕэ куруу манна тарҕата сылдьарбыт олус үчүгэй. Эри тыынын барытын билэн хаалаллар оҕолор. Чычымах олохтоохторо кыратыттан эмэнигэр тиийэ сынньалаҥ кинигэр лыык курдук мустан бу үтүө тэрээһини иилээтилэр. Бука бары история бэлиэ түгэнигэр кытталларыттан харыс үрдээн, сирэйдиин сырдаан, сүһүөх үрдүгэр туран сүгүрүйэ нөрүйдүлэр. Кэнчээри ыччат харда тылын дириҥ иэйиилээх хоһоонунан тиэртэ. Бу курдук эдэр уонна аҕа көлүөнэ ситимэ олохтонор, дойдуга дириҥ ытыктабыл оҥкула ууруллар буоллаҕа. Туох бар үчүгэйбитин, туох бар ыра санаабытын барытын толорор гына кыһаллаһатыыбыт эмээхиминээн уонна оҕолорбутугар буоллаҕына ол бу сэрии бириэмэтигэр хайдах олорбуттарын барытын кэпсиибит биһи дьоннорбут чугас дьоннорбут кэпсээбиттэрэ хайдах үлэлээбиттэрин хамсаабыттарын ону эмиэ биһи оҕолорбутугар барытыгар тиэттибит. Кыайыы знамятын көрсө тэрээһиннэр бу курдук бары нэһилиэктэри хабан өрө күүрүүлээхтик аастылар. Онтон Кыайыы бэлиэтин айана салҕанар. Арыаллыыр бөлөх знамяны Чурапчы улууһугар туттарда. Жанна Бурмистрова, Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.